abazali bakhalela umntwana wabo asake ithemba uthando nokuzwana ngokuphilisa uxolelana Khumbul'ekhaya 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 Khohlwa yilowo okuzise ubuhlungu izolo kodwa ungabakhohlwa laba bakuthanda insuku zonke. Khohlwa imuva elikuzisa ubuhlungu ubheke inamuhla elikwenza umamatheke. Sanibona emakhaya ngintokazi kaKhalisiwe kanti nanka amazwibela endaba esikuphathele zona kusihla. Qonqo Ona nka khala lena ke tshwanela malemang ka senemi ke be senemi le gono ya original ke tseba gono ke tswa kae kae hanga thola papa ka or family ya kang ke bisha go ba mphe mofutu wa lerato ya ka ngwana bona Khethiwe hlatshwayo unesifiso sokuhlangana nomndeni kamama wakhe agcina nawo ngeminyaka yo-1975 asizibonele udaba lwakhe banzi. Amagama yami nguThembisile Hlatshwayo. Ilimi angibizwe ethi Khethiwe. Bhalela Khumbul'ekhaya ukuthi bangisize bangigcinise umalume wami uThabani Magwaza noma mncane Thandi Magwaza. Nahlukana naye 1975 siya phesheya eMozambique. Sahamba nobaba nomama. Sithi siyovakasha akugula ugogo okuzala ubaba. Safika ngale sahlala ugogo agula. Lesikhathi ugogo ashonile izimpi zaqala izimpi manje katholakala ukuthi indlela zingakasakhona ukuthi singadlule sibuye ngapha. Ngesikhathi iphela impi ubaba wagula ubaba washona. Ngacabanga ngithi ngcono ukuthi sibuyele vele emumva back. Ngasebenza ngathola nomyeni wami wagcina wathi angcono ngithamba ngicinga umsebenzi umsebenzi awutholakala kalula. Seza ngapha kaZulu weza kwaqala yena ukuza ngapha wazosebenza. Wasebenza wagcina wangibiza wathi ngcono sizosebenzisana kanye. Lana sikhona lana ngaqashwa ubaba uNgqongo ubaba waleli khaya. Useshonile kodwa manje. Waqala ukuthi kufuneke ngizogada umuzi. Nangakahlali yena sahlala 17 nanoma kodwa omncane. Wathi lokhu ukuthi ngizokubona ukuthi usebenza kanjani ngizothenga izinkukhu ukuthi ubheke izinkukhu ukuthi ufuye izinkukhu sizodayisa izinkukhu. Umyeni wakho uzogada imfuyo. Uzogada inkomo nembuzi. Lokhu ukuthi imfuyo egcekeni. Ngifuna umndeni wama ngoba kubhlungu naye aphile nanganabo laba bakubo kube yithina kuphela izingane nathi siyabakhumbula ngoba lokhu mina umalume nje ngeke ngisamkhomba ngiyazi ngikhumbula ngegama kuphela ukuthi kunomalume uThabani kunomncane lokuthi uyashona umama lana nisho wakuwo nisho yedwa angekho kubhlungu kumina kubhlungu abazali ngibona ningalungile into ngcono ngibe nomndeni wakhe uma naye uyasho ukuthi yena uyahalela ukuthi abonane nobhuti bakhe ngoba vele wabagcina basebancane. Uyathanda futhi ukuthi mhlambe nezinhlungu lezi ayizwayo zingadlule ukuthi mhlambe ungathi ukugula kwakhe mhlambe ngabe izihlobo nazi ziyakhuluma ngayo zithi usisi mhlambe ingabe washonaphi. Mina emdala mina uma wami ngiyamthanda izihlobo zama wami ngiyayithanda kakhulu. Izona zangondla futhi kakhulu. Esikhathi umama agula ibona abanginakekela esibhedlela ubanakekela mina umama nahlale esibhedlela iminyaka emibili nasesibhedlela nagula ngomhlana. Ngingakho ngiyabathanda kakhulu.
sahamba saye Verlem salahleka sasangena enduneni ekhona bathi hey asawazi ukuthi baphi labantu. uKhethiwe wayeneminyaka eyishagalolunye nje kuphela ngesikhathi behlukana nomndeni kamama wabo ngonyaka ka1975 kanti uthemba ukuthi uzobathola besaphila kulolu hambo olungaphakathi kwejozini kwaZulu Natal. Nakuba sebehlukene iminyaka eminingi kangaka ibanga ebelibahlukanisile uma uhamba ngemoto lithi alibe ihora nemizuzu engama-30. Ngoba ngizothatha lolu hambo ngizohamba naye uma angicela ngifisa ukuthi ngibathole nabasaphila bonke ngifike ngibabone umalume noma mncane ngibatshele ukuthi ngiyabakhumbula kakhulu nakhona impilo vele usisi wabo uyagula esinsikhathi akaphathekile kahle ngicela ukuthi sizobambisana okunye lokho ngabe mhlambe ngabe kwaphansi ngoba ngabe yini ngoba ngizama yonke indlela akuphumeleli. Umama ngimfisela inhlanhla ukuthi abathola abakuwo nawe sizojabula impilo mhlawumbe izotshintsha. Singenza kanjani ukuthi umama simsize ngoba lokho ngisiza wena kusho ukuthi ngiyayisiza nami. Ngoba ngabe nihlupha izingane zami ngelinye ilanga. Mhlawumbe ugogo uyashona, umamezalo uyashona, izingane zami zizothola nenkinga. Kasi lokuthi sibambisane ngoba vele ngafunga ukuthi ngizobambisana nawe. Ngifuna manje sibambisane ekubini noma kunjani sibambisane. Into ngicabanga ukuthi angazi ukuthi ngizobathola yini umalume bami nabasaphila kumbe bakhona noma bazosamukela kanjani angazi into engiyicabangayo. Ngifisa ukuthi umthwalo lo anginawo uzobuya ehlile ngoba ngizoba ngimtholile umalume ngazi ukuthi ngixoxe izinto zomndeni sihlanganise konke lokhu esona sikuhlanganise sibone nempilo yamama ukuthi ihamba kanjani. Kakhulukazi yena umalume ngiyamfisa njengempela ukuthi ngimthole. Konko. Sanibona. Njani? Siyaphila. Siyaphila. Yebo. Sihamba la siyafuna. Nifuna kuphi? Sifuna kumama uThandi Magwaza, uThabani Magwaza. Ubani wena? Mina ngikhethiwe. Khethiwe kaba? Hlatshwayo. Ingane yami evisi umsamazi. Hayi. Uthandi lokhuluma naye. Singibona emakhaya. Cela mama bakuyo. uNkulunkulu njani? Ngibona ngamakhaya. Oh shela. uNkulunkulu akazimangalisi ingane ngasethi inkosi yami mntanami. Thula mntanami thula. Thula mama thula. Thula ntombazane. Uye mamncane wakho usufike kuyithula. Thula ke mntanami. Hawu, sole masole thula. Uphi mama? Mama nangu. Ngiyisile. Ukhayisile wena? Mama, ukhohle usisi wami phela nkosi yami. Ukhayisile. Ukhayisile wena? Mina ukhayisile. Umevisi? Umevisi. Awu kahle wena. Uphi Thabani? Thabani washona. Hawu, washona. Washona. Noma uma washona. Hawu.
Kanti uNkulunkulu azenzimakatha emhlabeni bakithi. Hawu Nkosi yami. Udadewethu lo Elsie. ekhaya aganile. Hawu Nkosi yami. Hawu mntanami Nkosi yami Thula. Sasithanda ukunibona. uNkulunkulu uzamile nazofika lapha sathula mntanami Thula. Sicinga. Qina mntanami Thula. Sihambise ufuna umama omkhulu ngasingamtholi. Thula ntombazane Thula. Nezwa ngobantu ngilapha ke mina. Hambe sicinga. Khumbul'ekhaya, sibhalele Khumbul'ekhaya. Nkosi yami. Sihambise emaqadini sofuna umama omkhulu singamthoba bathuthile lapha. Balabanye bafile. Ufuna umama omkhulu makamthembele. Angibatholanga. Ngihambe ngomlungu wakhe asiphelezele. Befuna uKhumbul'ekhaya manje basisizile. Yebo. Ubusibari yena. Washona. Washona naye. Hawu Nkosi yami. Washona kudala. Hayi. Alibe into yokuhlala mntanami. Hayi. Kuba nokufa konje. Asihlale phansi. Hawu bakithi. Nayi ingane kaThabani. Yiphi ingane yantombile? Le engenayo. Intombile ya. Hawu Nkosi yami ingane yami mfowethu. Ingane kaThabani. Hawu Nkosi yami. Ashiya makoti. Makoti. Amakoti angabe nawo amakoti obawe bathandana nje kanje. Hawu. Ingane kaThabani. Nasidlula njalo la sibhoqeni njalo ngiyadlula mbhoqeni njalo ngiyadlula. Ingane yami mfowethu. Yebo aunty. Waganda kaNongoma ke yena. Ngiyadlula njalo ngendlela. Ngemangozi. Ingane yami ishaya emangozi. Nginomuzi emangozi. Hawu. Ngathi ngumuzi. Yebo. Oh Nkosi Jesu. Hawu umkhulu uNkulunkulu. Mina nje athi angisela mndeni nje. Sekuyimi nje nalengane lekaThabani kuphela. Buthiwa ngathi mina noma ngithiwa ngiyafa. Mekufika sekufele ingane sebangingcwaba kuphedle ngami. Yilo mndeni wakho buyi. Kanti nje ukhona umndeni wami uthule nje. Hey. Nami lapha ngami ngihlalele nje. Nginengane ezimbili enginazo la. Wena ingane zakho. Kodwa ithumbu lami lingane lesithupha zonke ayiphansi. Hawu. Sayide ezimbili kuphela nginazo. Umfana nentombazana. Hawu. Bese abazukuluke ababili. Mhlambe ngikubone nje mntanami. Angathi ngijwayele ukuya la ejuzini. Awujwayele. Ngithenga la ejuzini ngigrosa la ejuzini. Engane shokho mhlambe emehlo ami nje. Hayibo. Kanti vele lokho yami. Oh umphethe naye. Hey. Ngiyabonga Khumbul'ekhaya ngiyabonga. Ufana wami. Siyahlangana ejuzini siyabonana. Nangu lo omdala wakhona. Angaqala ngayo kodwa washona naye. Sesikhombisa isithombe nje. Ngibona njalo ufuna ukufana noBhayitu lo. Ngafana uBhayitu. Ingane yami emagcini. Yeah. uBhayitu. Umalume lona. Umalume wakho lo. Uyafana noSigcino sasekhaya. Hawu. Lona umfana wami oqala nawe washona naye. Washona. Phela ngezwe ukuthi semampondeni wabuya emampondeni wena. Wasemampondeni. Wasemampondeni mfana. Angizange ngihlale khona. Hawe ma. Hey. Ufana ingane yami lokugcina phela. Mama Manje uhlala phi ke wena? Mina ngihlala amangozi lapha ingane zingamazukulu aphesheya. Phela ekhaya. eMozambique. Hawu bakithi. Ihleli ngihlupha ibhande sizingane yami. Ibhande zingithatha lapha. So isiphangile zabo siphangeni. Phuma ilonda. Inkosi sisamkhuluma. Bazame abantwana bazame ingane zami zibanda. Kube ngcono kancane. Manje phakathi kuyasebenza. Kupholile phandle manje phakathi kuyasebenza. Angigqoki impahla mina ngisekhaya. Ngiyaphupha inkosi. Ngigqoka ngihamba kuphela. Lo ngihle kusekhaya nje. Angigqoki impahla. Phela yafana ngamlenye ingane yami. Ngikhona la ematsheni la. Hlala khona ematsheni. Lo bengitshela ngabe ungathini gogo. Uhamba wami ngizogana la uma wekhala. Nambe ngiqaba nje ngihamba nami sengihamba nje ngawe futhi ngiphinda ngibona. Hayi mama ngizapha khona uyabona Nkosi yami. Kodwa yabona bathi molelo uyabona. Waziwafa ekhala mntanami Mavis. Wazongena enhlabathini umama. Ashone ngapha vele. Washona khona le vele. Ngahamba ngomngcwaba khona mama khona le ekhala ngawe. Uthi anginengane. Kuzobe manje angiyazi. Noma khona iyaphila noma seyafa ngiyazi. Wagcina ngenhlabathini yena. Mama
wagula yo mama hayi wagula bakahamba umbona ngafike emhlasini ngithola uyagula ngabuya futhi aphinda ngophindeni mangiphinde bathuse esibhedlela lekhi ngedwathi hayi ngaphinda abuya ngithe ngifika seshona bangaphindese ngomfihla kumama ho uThabana udinile uThabana ukushona uqala umama uqala phambili wasala uThabana eseyedwa egcikeni ke manje umuntu omfana egula futhi noThabana wakho wayesenofa ukufa ukuwa naye kumthola awe khona lapho uyedwa endlini kaze wagcina wayishonela naye kwasala igcikeni namuntu ekhaya nje akunamuntu kwavalwa ngehlahla osenakhala mfana nami senakhala ke manje sekhaya emikhaya yami wena ukhaya lakho kimi hey cha ngeke Ilanga ngashonele ilanga imoto engenayo kuyaleka. Ngacisha ngalala la eJozina la. eJozina ngiyabona. Kunodokotela kubhalwe kuvusi kudokotela Ngqongo. Ngqongo. Ngisebenza uJesu. Khona la. Ngisebenza ekhaya lakhe kwelikhulu. Namanje suka khona. Mina ngihlala lapha nje nami ngidase eJozini lapha. Lapha kaMkhwenyana. Shufetha shop. Hayibo. Ngihamba ungathini gogo ngikuthola ihloza ukhona lapha ke ningasayivele mina yakhona lapha le ngane ziyaganga engalini avele mkude kanje abantu babona bona untombazana omunye uthi nomsulele ebusuku uvuka ucabange kuthi kanti ngazaba inyoni emhlabeni yini azitholisi ngaphuma zasekhaya zithola phezulu izolezi yomanqimqimi hayi ngiyabonga hayi aniphume bantwana usaniphe banibona nginibona lona ngiqala ngitshela ngake lo Ngiyambonga Khumbul'ekhaya ngithi konke lokho enginakho kuzokwehla. Ngisho umama inhlungu lezahle zazizwa mhlambe zizoehla. Ngoba manje uyazi ukuthi nginosisi la eduze. Nami lokho ukuthi ahlangana nento ngizokwazi ukuthi mamncane nakho la. Ngicela sisizane ungisize umama kunje. Ngoba ngazi ukuthi umama mhlambe wangishiya emhlabeni ngizophuma ngibekephi ngizothini. Kodwa manje ngiyazi ukuthi umama umncane ukhona. Ngikhomba labo ingane yamaqala yokuqala ngakubeletha lokho umsundulo lokho kubeletha ubethe usisi lokho uyatshela ngikubeletha angivusa busuku yihlo sefuna abafana amagama ethu umzali uzanele namuhla ngiyabonga mina kwabakhumbula ekhaya ngokungifunela umndeni wami kade ngihlupheke emhlabeni kase ngifana nenja kanenja kuba namhlanje ngijama ukuba ngiyazi umsila ngipuphushi khombisa injabulo ngijabule kakhulu kabi ngibona ingane yami nosisi wami ungakhali ingane ungakhali usisi wami ahamba lapha engishiye eVerulam ngangimncane ngisaphuma amabele washadela le lapha ashadela khona ngahlatshwayo angazi lutho nje ngathi mangifanele ngabe ngimfuna ngibheka phi nami ngingane nami kodwa namhlanje amafutha aconsa ngaphakathi kucotha amafutha ngaphakathi kunjabulo asihlanganeni phese bemunye futhi mebehamba bangadini namhlanje baphinde futhi babuye sihlangane sikhulume lapha abashonayo sihambe sifike emathuneni sihambe siphosa amatshe phela abona amakhala ngiyajabula kakhulu Khumbul'ekhaya ngenzele kona ngibona ihlobo zami zigcwala bengena ihlobo ngoba mina ngedwa nje nezingane zami into ebuhlungu yiyo ukuthi mama wami usowashona umfowethu usowashona manje ngiyajabula ngimthole udadewethu oyedwa sizobonisana sabusukwini nasanhleni nasemina inhliziyo yami imnandi inhliziyo yami imnandi phansi phumula ukucabanga kakhulu sengibona udadewethu esagcina kudala ngo-75 Kwazi kwakuhle ukubona lo mndeni uphinde uhlangane emva kweminyaka eminingi kangaka nokuhlala emazweni ahlukene sengathi bangabambana njalo bangaphinde futhi badukelane. Lo ngaba sethubeni lokuhlangana nalowo wakini owakudukela kudala makunjalo ke bhala indaba yakho phansi ngokugcwele uyithumele ngefax ko86 511 7440 ngasithumela ne-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za ngaphinda futhi usithume incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya Private Bag X345 Melville 2109
endabeni ethe mfishane kuleli sonto sihlangana nomama uDiyabo Machije waseLufereng ucela ukufundiswa indodana yakhe uMaqhegu Munkwe Machije owanyamalala ngo-2004. Asizibonele udaba lwakhe ngokugcwele. Ke nna Diyabo Machije ke tswa Lesotho hona no ka bodulwa ke dula mo Lufereng. Ke ngolletse Khumbul'ekhaya hore e mthuse ka ho mpatlisa ngwana wa ka e leng Maqhegu Munkwe Machije. Munkwe Maqhegu Machije re qeteletse ho mmona ka 2004 ka February. A go ya Sebokeng ko Zone 7 ha ra kgaduwa hae. Ya ba ko qetella ho mmona hwa ka ka yona nako yona eo. Re mmatlile ha zanga ra mothola. Hona no ke a kula ke kena sepetlele ke a tswa. Ke lebaka la Maqhegu ha ke tsebe hore na ngwana o kae. O tswile a tsamaya le papiki ngwana ga kgaduwa hae. Ya ba isale a tswile le papiki ba tsamaile ba ya Sebokeng. Ya ba isale ya ngwana ha re tsebe na o ile a qeteletse a ile kae. Papiki ha re mmotsa ona ntse re le yena ha tsebe o qeteletse ka rona ile ka eating site. Ke tshwenyeile because re ile eating site ya teng rona ha re mothole. Papa ha o la ba hlokahala Maqhegu isale a tsamaile. Le hlabale ke ne ke na le lona Maqhegu ha ke ne ko pepa masiu a mabedi ka ofela ke ntse ke hoehla Maqhegu ko wena. Ke bile ke tlameha le ho etswa operation empa ka mohau wa modimo a zanka ba ka etswa operation. Maqhegu modimo la wang ha o hela ka pepa hantle empa hula hwa bathata ke la ka sokola haholo. Ke bona ha ke kgone ho fa bana ba bang lerato because wena ke dutse ke na le bothata ba hore na wena ebe o hokae o etsa jwang motsotso o fe le o feng. Ke na le bothata ka wena khutla ntate hle. Maqhegu mo teng e bang o jwang o tla o le jwang ngwana ka khutla hae ngwana ntate ke a o hloka re a o hloka le bana ba heno. Wa tseba ko wena fela ngwana wa moshimane ne se re motshepile mo hae. Tlo ho ngwana ka o ska swabela o khutla ko hae. Re o hloki re o hloka sebaka se setelele Maqhegu ke na le bothata ke a kula ke kena sepetlele ke a tswa. Ke taba ya hao ke tshwenyeile haholo ko wena. Ha ke na phomolo moyeng bosibu le motsheare. Nako ena kaofela ke dutse ke nahana ka wena ke ipotsa hore na Maqhegu o hokae o nkuwe ke mo sang hopoleng. Khutlela hae ngwana ntate. Tlo Maqhegu re se re dula Lufereng ha re sa dula Protea South mola mone re dula Tempele. Hona no re Lufereng. Tlo ho le ha o ka fihla Protea South ba tla o bontsha mo re teng ba tla o jwetsa namba ya ka mo Lufereng. O na le kamore ya hao o tla phela hantle mo hae re na le hae le futhumetseng le shota ka wena fela ntate. Khutla ntate tlo hae Motebang tlo Napo tlo hae December. Le ha o le jwang ke tla o amohela. Mina igama lami nguPriscilla Vangile kaHlatshwayo. Ngihlala la eZondi eSoweto. Ngibhalele eKhumbul'ekhaya ngoba ngicela ingisize ngomntana sekhaya uSibongile lasibonela la ekhaya. Uyahlala mhlo 2 months or 1 month la ekhaya. Ngokushona kwama. Wabele waphuma ngathi uyabuya nami ngangicabanga ukuthi uyabuya. Bekumuntu nje mhlambe sometimes athanda ukudoda yabo. Abuye mhlambe kuseni. Kwaya. Seza ukuthi seke vakasha eDavidton. eDavidton kabancane wami. Hayi kwaya uSibongile. Kwakhona uzala wayehlala la ngaphandle. uSibongile afona kumzali emkhukhwini. Umzali abesibiza. Sikhulume naye. Sibongile mara ubuya nini? Ubuya nini? Hayi mile ngizobuya. Zange uSibongile abuye. Ake seza nangomamncane wasezolo. Naye umamncane sowashona. Wathi umamncane uzokuthusa uSibongile uyibizeyo ngokuthi wakamkwena. Sibongile awusuka kwaMkwena. La wafikela khona. Wathi wakwamkwena fune bazi ukuthi awusuka kwaMkwena wakaHlatshwayo uzalwa uMandlovu. Wayiloke efona ke phone. Ngisebrakpan. eBrakpan kabani? Hayi mile ngisebrakpan. Ngize nginesiphaza unabantwana. Ngithi mina manje wayengisi la ekhaya. Athi yena hayi ngizoza.
ukuthi ohambelani angazi. Okungathi umuntu othanda bobaba nangi understand kahle. Angiyamfuna kakhulu. Angiyabona la ekhaya kunabantu nami ngokwami sengiyayigulela noma ngabe unabantwana ba-right babuye kukubo ngoba nami ngize ngaphunyelwa yindlu ePlow lapha emaplethini. Maye ngithi yo mangilo ngibhizi ngifaka abantu bayachasha ngoba akekho umuntu ozothi uyohlala lapha. Ngongile Roseline Hlatshwayo ngicela ukuziveze kuKhumbul'ekhaya. Bana sekhaya imuvanyile. Usisi wakho omdala. Wena wahamba abantu basaphelele, abantu abasekho sibonile. Ngicela ubuye ekhaya. Ngiyakucela. Kungiphatha kabuhlungu kabi angiphumule emoyeni. Nasebusuku mangilele ubuthongo buyaphela. Ngithi kaze ukuphi. Angisho ukuthi doba ngikufuna ngirich or nginana. Anginanefilo njengoba wangishiya. Ngicela uziveze. Ngifuna ngoba ngiyakuthanda. Wahamba ungangitshelanga ukuthi yini into ekudinayo emoyeni wakho. Ushaye ngaphakathi nawe ukhumbule emuva ukuthi ushiye bani ekhaya. Uma ungaba nolwazi nokuthi kwenzekani kumaqhegu Munkwe Machite noSibongile Roselina Hlatshwayo, sicela sithumele iSMS ku42988. Khumbula ukuthi iSMS ngayinye izokubiza 150. Uzungakhohlwa ke mbukela ukuthi ungakwazi ukuzivakashela kuwebsite yethu ikheli lethu lithi www.khumbul'ekhaya.net.za. Mbukeli sesifikile futhi leso sikhathi sokunifundela enye izincwadi ezivela kini. Khumbula ukuthi silapha ukuzosiza wena uma usinika zonke imfanelo zale hlobo ongathanda sikusize sikuxhumanise nazo. Eyakusihlwa incwadi funda ngale ndlela. Dear Khumbul'ekhaya, please help these two children to be reunited with their mother since their father took them away when they were very, very young. The children's names are Snethemba and Boniswa Matonzi from Swaziland. Their father was Josiah Matonzi, who worked in the northwest Rustenburg in a platinum mine. They lived in a shack and their mom was dark in complexion. Her name is Mandungwane from the Eastern Cape. Snethemba was born in 1992, December 15th, and Boniswa was born in 1995, June 16th. Their father passed away in 2004, so these two children have suffered a long time on their own. They worked on farms just to survive. As I write this letter, Boniswa is working as a helper in someone's house in White River, and Snethemba is a helper at Libuyile Game Lodge. He told me he passed his matric, but he cannot further his studies because he doesn't have an identity document and can't get a bursary. He also mentioned that his mother had two older brothers, Tobile and Matembisi. One of them is a nurse. His father's friend was Luvuno Mdluli from Swaziland. He was working in the mine too. Snethemba said they left Rustenburg in 1998. Kind regards. Mukanathandeka uma ngaba nosizo ekutholeni umama uMandungwane wase-Eastern Cape, sithumele ifax ko-86 511 7440 noma sithumele i-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za. Ungaphinde futhi sithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli. Khumbul'ekhaya, Private Bag X345, Melville 2109. uSteve Tsebe wasePotchefstroom unesifiso sokuhlangana nobaba wakhe noma umndeni wakhe. Asihlangane naye sizizwele udaba lwakhe kabanzi. Bitso la ka ke nna Steve Tsebe, ke tswala kwana ko Bothaville. Mona ke mo Potchefstroom ke tlile ka mmereko. So ntate wa ka sala nsiya ka 1992. Itsa tsama o ntshile ile nna le kgaitsedi ya ka Johanna. So no ke na le 26 years ke ke mona no ke tlile ke ntse ke nana ke batlile hore Khumbul'ekhaya inthuse hore ke kgone mo fumana hore na wa phela or ha sa phela. So ke tena ke batla papa hobane ke a mo hloka mo bophelong ba ka le bana ba ka ba mo hloka hobane ha na tsamaya ona sa qabana le mme o nyametse fela.
o tsamaya ntate o ile a fetola bophelo ba ka hanyenyana hobane ho hola o sena batswadi ka bobedi wa bona ha o monate o bile mme yena o ile a itlhokafalla ka 2012 jwale hona jwale o ne a ke sana batswadi no ke nana bophelo bona ha ba tloa bo bile monate ka mora hore ntate a tsamaye ke ipotsa hore na ho etsahetseng hobane nka se kgone ho botsa ho questiona batswadi ntho tse sa lokang tse le hona keng di ka mo thusa bohloko ke la ka thola fela till beke holanyana mme ya ka ba ntlhalosetsa go tlile ya ntate a tsamaya ke ntate ke na le mosadi ke na le bana ba 5 le nno ba lakatsa hore ba ka mmona kwa leng teng tsatsi le letsatsi ke etsa bonnete ba hore la bana ba ka ba robala ba jele ba kgotsofetse le ntate hore na se sa se etsang ho nna se ha se pain la even la nka mo fumana nka se mo punish mara na bana ba ka ke etsa make sure ba hore ba jele ba ntate wa ka hlolile hore a ka etsa ntho jwang ke matla because of ke a mo hloka ke batla ho tseba hore na ho etsahetseng ka yena ho ile etsahalang hore ke tsebe hore na wa phela ka ba phile na ke ikemiseditse haholo hore nka mo fumana ke tla mo amohela ke ntate wa ka nka itumela ha nka mo fumana hore tsatsi la jeno tla be ke tswa hore ntate wa ka o teng wa phela hore ha sa phela hoba nna ke sa le monyane ka nako e that's why ke batlang hore kopanele nna ke kgone ho utlwa story kaofela hore ho etsahetseng kgaitsedi ka mo affectile that's why a sa kgona le go bile le fanagelena a tla tlo kgona hore a tlo hlalosa hore na ntate ho etsahetseng ke ka o ile yena mo affectile haholo hobane o mputsitse hore na motho o santsane ke mo isa ko kae ha e bane le hore kwa leng teng wa sotleha nka mo nka ke tlo bua le yena till be ke bona o tlhokafetse se a fela se ke batla fela hore na ke mmona fela ke fumane bophelo ba hae ke enjoy le nna jwalo ka mane ba ke a tswa mme a sa leo ke a tswa no ya le mohlomong ha ile go teng ho setse yena seneme ke sebisa seneme ya mme ho ya ka nna seneme ke ya mme enane mme o tla ke motho le hore ke o na nyetswe ma rona sa nyala ke ntate ke utla sa ndula manate because of ha o le motho ntate o tla mo sebisa seneme ya ntate wa hao jalo le bana ba ka kaofela ba sebisa seneme ya mme le dipampiri tsa ka kaofela di bitsa ka ona seneme ya mme sone nka kgalla le nna ke tshwanela malemang ka seneme ke be seneme le gono ya original ke tseba gono ke tswa kae kae go jala ke lonka leeto le ke nana mme yena malente wa e amohela ka se ke se etsang ha ke lo batla ntate hobane yena o ile a bua hore if ke kgona ke etse plan ya gore maybe re mo fumane ba yena o lekile ha tsebe na o tla mmatlela ko kae ha nka thola papa ka gore family ya kang ke bisha gore ba mphe mofuthu wa lerato jala ka ngwana wa bona ba ngamohele because of nna ke tseile matsapa gore nna ke batlane le bona ke ba fumane Sisuka noSteve endaweni yasePotchefstroom silibhekise eSasolburg eFree State lapho sithole khona umkhondo ngomndeni kababa wakhe. ke makala ke bona ke tla ko Sasolburg mara ke tseba ntate le ko Limpopo ko Pietersburg ke ipotsa gona ho etsalang ho jane ke tseba go maybe o mo ke kgale ne ke tle go wena because of a se fa a wile go re dulang go teng gona o hlokile botshepe ala o finyela fela mona ke ba le ke di plan nna ke re bile hole ke ka o sa kgone le re ka atla a tlo re batla la ke ho tseba lo ke sena ntate mara hanga mo fumana nka thaba holo nka tshwana le malema Koko Ka har. Lega pa. Khotse le kamera. Ati. Ke na Steve tse. Oh, Stevie. Tsena. O tswa ka. Ke se go Potchefstroom ma ke tla go Bothabi. Ho Bothabi. Bothabi. Oh, okay. No. Ke na re ka kena ka tlong ha eba o sena bothata. Okay, o lokile ntate. Alright. Okay. Le kae? Arti. Steve ke bone o tlhaela mo Khumbul'ekhaya. Yebo.
So ka be ke tsamaya ke ya ko Polokwane. Ha ke fihla ko Polokwane ke botswa ke mosadi wa me hore na hobaneng ke sa mo bolella hore ke na le ngwana. Ke mo bolella hore no ha ke na ngwana. A mpolella hore no ba ile ba shebella Khumbul'ekhaya ngwano a reng o batla Phineas Malekana o Khumbul'ekhaya. Ha ke le hae re qabane le mosadi a re na hobane ke mo patela. Then ka Sunday ka khutlela kwana mo Sasol. Okay. Then mind wa ka o khutla. Ntate moholo wa ka Phineas Malekana. Phineas Malekana. Bele ka le nna ke le Phineas Malekana. Ene o ile a mpolella yena self hore o na le ngwana ka Bothaville. Ne re babedi. Johanna ena o hlele ka 87. Right, o mpolelletse le two. Then ha re le kerekeng a mpontsha mme o mongwe ke mme Magauta. Ha re haeba ke batla go kopana le lona ke kopane le mme Magauta. O tseba mme wa hao o le tseba ka botlalo. Bjale ka bomadimabe mme Magauta o a neng a tlamehile hore o mpontshitse lona a ba tlhokahala he. Ya ba ile hore ha ke sana tsela ya hore nka le fumana. Jwale Phineas Malekana na o ka ntsa phela ka pasa phela. O tlhokaetse ka 2014. 2014. So ka mantswe a mangwe yo Abele ke brata wa hao. Okay, ke brata. Bjale le bo nkgono ba rona lapeng kwa re ba boleletse ka wena. Ba re no ha re kopane le wena le bona ba kgotsofetse hobane re a tseba hore mo bophelong hona le ntho tse di batlang hore motho mongwe le mongwe o na le right ya hore a tsebe ntate wa hae le mme wa hae hore ke mang. Tate Phineas Malekana na le bana ba ba kae? Nearly 6. Le 6. So and then baobedi ba feta ka taware time nena le basadi ba ithu kwae. Okay. Ka bomme ba babedi. Ka bomme ba babedi. So wena o dula go teng kapa o tlile fela? A re dula Tembisa. O dula go Tembisa. Ya mo ke tilo seng. Okay. Hey. It was about because of since you know ke 26 years no ke itse go no. Ke kona ke itse go na go dira gatseng ka papa. So next time o yana ke itse maybe ke be ke zanne plan before tlhoka fela di se ke mo. O mona te hona ha tse ke itse bana ba go gae ba le logo ke ba feng ba tswa go kae ke thabela yona yona wara lenda ka thagetse kudu. Mabana o no itse ka nna ka kapa no sa itse se no go thomile o tseba ka wena na kwe is not la mo Khumbul'ekhaya ka fona tse ke ena monno. Okay. So Steve monna isura amohela ka lapeng ka mona. So a rena bothata ba hore o ka le rona hae na ko wena o batlang go tsamaya le rona. Okay. O bane ko hae re ba boleletse ka wena. Okay. So Steve re a amohela man drink ke na monna iso ro amohetse ka matso a mfuthu re thabetse go kopana le wena. Ya go le bana. Ka nnete ke ntho e leng hore re ne re tseba mara re ne re sa tsebe hore ka nnete ke nana o ka re Abele ke a motlama ka drink. So ke ntho e ne re sa tsebe hore re ka e etsa bjang ka e mme o le ko ne go tlhalositse ka ena rona se a re so ke nana re le wena o tla kgotsofala o tla tseba lesika la hao kaofela ha lona wa tseba le rona mohlomongwa ka o tseba hao o tla bona dintho tsa rona di tsamaya hantle le wena ntho tsa hao di tsamaya hantle. Ile se tsebile ke nyetse ke na le bana itumeletse ntho ene kgaletse mona mola a ka ba go ma at least ha o tshwane bo utiki ba ba teng le bona thata a bo na go tsohle ka ofela ro amohetse thabile haholo kopana le wena. Ora thabile wala butwa biliki sure. Steve ne ke botsa hore baneng o sa tla le Johanna re kgone mo itse le ena. Johanna go welcome mare de bene ke shebile ka teng ka re o give up ile nna ke la ka utla a nyatsa hore re batle ntate be ke ma ke ga nna ke tla leka mohlomong ka la ke nka fumana hore nka fumana ba lelo
no jale he ke gopela gore mme ko tlung a ska tlotsa ntse go kwatela a ntse ra ngwana o molela gore motho le ke ngwana ntate molwa ke tla mo bolella o tla o bona le wena ha ke tle le wena ya ke thaba so ke nana le ena o tla thaba haholo wa utlwa le ena o na le dipelaelo tsa gore motho mongwe ke ntse something ke a mo patela re na le a re tsebaneng ka December so ntho re tlo etsang re tla botsa date re lo kopana le family e ngata e kgolo ya ha Malekane so le wena ba o tsebe o tlo kry-a gore o tshwantse o tle le kgaitsadi ya gago so le amogetša ga ona bothata o šomiša sefane sa ma sa tsebe ke sa mme e ya seneme re tla sota e le family ona ga e bereka yona a ke nagana gore o ka sebe le bothata gobane madi ke ona a buang a bjalo sana le mošono wa ka bona go second bone ya ka hantle le ka tlhogo ba tshwana hantle just fela ena le light enkile kgalanyana mare the same bona ba tshwana sorry le bola ola ntate modimo ya ilang thusa gore kopana le Khumbul'ekhaya e nthusa gore ke fumana bo mbaloloko ebile nana ke nane gore ke itseng ntate a diloko o Limpopo ne ke nane ga ko Limpopo mara ke makala a bana beso ba ntse ba le teng gona mo go Zambia ko Solobeke monana no ka December ke tlame ke ire quantum ke kwa ko gae kwana na go etsa mokete o tlhotse ba etsa selemo le selemo wa family wa ha re tsebane so ka matswa tlame ke batle quantum go bane ke na le lapa le ngata gore re kgona go palamang re kwana go bona ba family ba kae a time be motho a lokile ka taba time be moruti be mosiwe ne moruti le nna sala ke bela time a sang kampet time be motho lo re o be a sa nyake ngwana o phela thapšane o itaola ya mosadi wa ka ke a gola go tloga gompieno go tla nna le kagiso ka gore o ne o nrwesa morwalo ke sa o itseng bjale ke leboga ga Khumbul'ekhaya e kgonne o tlhaisa nnete ya se o neng o belaela ka sona ke leboa haholo o Khumbul'ekhaya ha le rena re tla fa bagolo ba rona ke nana gore le bona ba tla kgotsofala nakuba uSteve ethole ukuthi ubaba wakhe akasekho emhlabeni okuhle ukuthi akasele yedwa njengoba nakho uthole umfowabo kanti manje usezethwala nethuba lokwazi wonke umndeni kababa wakhe sofisela konke okuhle Esithomeni zabalahlekile kusihlwa sivula ngo-Alfred Muhlabane Mashilo wasemamelodi ocela ukufundiswa udadewabo osesithombeni uLeti Ngafile Mashilo owanyamalala kudala uSethemba Tiko Ndlovu osesithombeni wasejozini ucela ukufundiswa umfowabo uNkosi Namandla Fortune Ndlovu wasengwavuma agcinana naye ngo-2007 ophonweni kanti uAniki Mashele waseBushbuck Ridge ufuna u-anti wakhe osesithombeni uKhazisana Mnisi owanyamalala ngo-1996 akwazi ukuthi washonaphi uNokulunga Pretty Memela osesithombeni wasePietermaritzburg ufuna ubaba wakhe angamazi uNicholas Duma waseHammersdale owayesebenzela inkampani yakwaWeber ngabo-1992 bese kuthi uNokuthula Radebe wase-Ennerdale afuna umfowabo osesithombeni uGeorge Sibangani Mthombeni owanyamalala ngo-2000 akwazi ukuthi washonaphi kanti lapha esithombeni sinoNontishiza Nolifisi Sawule wase-Eastern Cape ucela ukufundiswa indodana yakhe uMpumelelo Miles Sawule owanyamalala ngabo-1970 eya ePaarl uDelina Themba wasemangweni ufuna indodana yakhe esesithombeni uSithembiso Tevin Themba eyanyamalala ngo-2014 khonjwa ngapha ngaseGermiston kanti lapha esithombeni sino-Ana Siranchane Macy Tlou ocela ukufundiswa izihlobo zakhe zasemukupane agcinana nazo kudala amagama alabo abafunayo nguDixon Tlou Siranchane Tlou kanye noLidwaba bese kuthi uMandisi Mzimela waseKatlehong acela ukufundiswa ubaba omkhulu wakhe osesithombeni uMorgan Sibusiso Mzimela owanyamalala ngo-1992 lapha esithombeni sinobhudi Richard Mkhaliphi ofuna ubaba wakhe angamazi uNtutumane Mdletshe wasesebenza eOrhis umndeni okaNxele eRichmond ucela ukufundiswa lona osesithombeni
uWinnie noNobuhle Nxele owanyamalala ngo-2001 eya eThekwini lapho wayesebenza khona. uMutlatsi Mokoena osesithombeni wase-Hazyview ufuna ubaba wakhe angamazi uDavid Ramolefe noma Molefe waseTzaneen owayesebenza ePep Store yaseMarite ngabo-1989. uNtombenhle Sithole waseSoweto ufuna udadewabo osesithombeni uSiphesihle Nkosi wakwaNongoma agcinana naye ngo-2014. Kanti uNigel Mudike waseThembisa ufuna umalume wakhe osesithombeni uPeter Solomon Mudike owanyamalala ngo-2002 akwazi ukuthi washo naphi. Mbukelo mothandekayo sivala ngoNomfundo Nikelo osesithombeni wase-Eastern Cape ocela ukufundiswa umalume wakhe uThofula Nqeya owanyamalala ngo-1981 eya eGoli eyofuna umsebenzi. Okulandelayo kuKhumbul'ekhaya. Kutheni ungasabuyi? Ngumhlaba. Susibamba, vuma ukhale, susibamba. Sikuphi inyembezi? Susibamba, lila xa kutethi lila. Susibamba. Khala xa kungathi khala. Sesivala uhlelo lakusihlwa Mbukeli ake ngikushiye nalamazwi. Okhohlwa ngempela ubuhlungu kodwa hayi izifundo ozifundile. Size sihlangane futhi ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo khona lapha ngaphambili lwakho SABC1 uMzansi for sure nilale kahle. Yobona abangani ezidukelene abazali bakhalela umntwana wabo asake ithemba uthando nokuzwana ngokuphilisa